Mani yián añárar zaga no. Mani añára dui din na, yián temporary añára. Añár decór mazé añí eddin zaiyum boi, añár nizor decót, añár nizor zagat añí eddin zaiyum boi. This is a massive number of refugees that we're responding to, which is why the costs are so high. But the work is really crucial. And I think we need continual advocacy, pressure on Myanmar to stand up to its commitments, to things it's already agreed to do, to institute change on the ground so that Rohingya can go back, to hold their heads up high, to lead a normal, dignified life and to access basic services. Because most refugees do want to go home, and home is their right. Cánti laile, cánti no laile keén goijjum, zettót besahara ói giyói, cánti no laile táa no fare, no hona foitta. Dec zettót hárai aiccí. Nizor decót dolokká cánti laibo ni, ar nizor dec hoóde yián hondilla de. Onoré zaniba, tó añáre zani, añárar dec hondilla de, keéngorí táikkilám de, tó Bormar militeri de, tó añára táito no de, tái no fari, tó tái no fare na bola duri. Mane añárar bisargán keéngorí faiyum de, añárar bisargán honnót keéngorí óre añárar dece añára faiyum de. Itará añárar endilla kiyá nirzaton goillé Bormar hókumote. Tó eriyó de asé endilla hókumot. Tó héngorí mane añára tó duk faileyó ki cúk faile añárattú eré cánti lage. Tó añárar bisargán añára faibá. Héngorí mane añárattú héngila bála lager tó, bout bála lager, beci bála lager. Honó fulicor dhor nái, honó militerir dhor nái, honó fahara diya no forer. Gór bari cúri di aiccí, beça fuain cúri di aiccí, báiyain cúri di aiccí. Tó añárattú héra ehón óine zar diyóre ki laf asé? Muúntu 20 bosór táile añárar bisargán añára faile, tó añárar loi híyan faida asé.